babe na nainte Frida Kirbo kera litkoria juma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga no mugusikurwa chingongo elio kumanya naki bakwenyorera engere yabo ya kera litko tomocha Tomocha gotengere merobere ito yogosemia na gukumanya yago korekana kera lituko nabariki baitu beandrete chinga kichons asengencho yao eariganie asobo tengari botari no mubwekano Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Emambiengia omurigereria bwensoko no kwegena kwane buna andonsia sore ni gogendrete buya ekerongo kumanyinga omoroberi bweturubini ochakire bene chinsani nye chabono mambia tuguchigusanga naye kurubono gweka chinsa isano nemo keroga igase studio ngo kumanyinga ntubwati morembe ase no bono nkuirere gekombe mungwano okurukunga Innocent Onyango noyo ndokuruku Clinton Ondigi Bato chandire chijesi chabo bono bachete bagachisabusi na bakunya kunywera mbeo gaiga ase studio yensoko kwege na kwane nga mashabiki aseno nigo bagendete kogokera obubuyo bwe kerubaganyete esirimbi echikubigwa bene erinde banyare kwa bako ba ababui ase nchira ya bene kigima andonsi asore na kwariganire tonyare ko batogo sangari agendete gwateka imeyense nabo igo iskoyense ya Kenya Nyoranga na boko bwatio morobyo yoga asenchira yemetandao tonyore buna Ensoko TV omutandao Facebook na boigo YouTube umorobyo yoga nigole live onyare ko bagogo share link yo na boigo ko like erinde ekeremero birinde kubwati kwanya ko bagoko bano bumanyine nchira bakonyora buna Linet Nyambane ngo kwarigani tuchake omorobyo bweterebini asenchira yabene kegima Murigererio togochaka kurugaiga asomucho Nairobi ase abaraibe kiama kia UDA bakurawa no moseneta Omochore Tabitha Mutinda na boigo omubunge bwensemo ya Mbeere North wa Mutende nigo banyate ko bagwika ase nyagitari ya Kenya Taburit kurigoro ase banyate ko bakugikeria obwiti bw'omusubati Rachel Wandetu oyo yatebekanete gose yatebekanene nigo anyate ko bagagochora etatu ya omurai bwense William Ruto ase bono batebire buna bari bonsi bakorete ekebekyo nigo babwenerete kwimukirirwa egetambukero kya Erechiko na boigo banyate ko ase batebire buna obwiti bw'abasubati nigo babwenete gutenena aimeyense to make a presser on a statement of the tragic death of Rachel and the dangerous politics of hate, intimidation, and incitement. We are deeply saddened and outraged by the horrific death of Madam Rachel, a young Kenyan woman who suffered a brutal acid attack allegedly carried out by unknown assailants. Rachel's only crime was openly expressing her democratic choice and political loyalty through a tattoo of President Dr. William Samoei Ruto on her body. With them is not just a personal legacy to Rachel's and love, it is a painful reminder of the growing culture of intolerance, political intimidation, and recklessness of public devoiding that continues to poison our national disclosure. We extend our heartfelt condolences to Rachel's families and friends. Tabitha Mutinda, Mama Rosa fika pamba, kila kitu iko straight. Tabia nywe, sura nywe, mwili nywe. Hapo Kanaenda Semeyo omokonyi bw'omurai bwense Professor Kithure Kindiki
orure eng'ora yae agochia ase ogosira ku mwana bwo Okeraito Murungi Anita Kendi gukwana kurwa ase nsemo yebirerebyo byakorekanite ase kanisa ya St John Evangelist Catholic ime ya Karen kindi kinigo asabire abakenya koba maiso nabo igokorenda umurembe bwense asebo igatebire buna ense nigerabe asagaya ekero abarayi bonse nabo igo abakenya barabwatere umurembe koboko. Family, we are all gathered here today as your friends to mourn with you on the loss of your lovely daughter. Kiraito Murungi and his family have been a role model to many of us who come from that part of the country where Kiraito comes from. He is someone, those of us who are younger than him have always emulated, and we have looked at the journey of Kiraito Murungi from Chuka High School to Alliance Boys High School to the University of Nairobi to becoming a very, very accomplished legal professional, to becoming a politician, in between to going to Harvard, which is the dream of many lawyers, and to becoming a very successful politician, consistently elected for 30 years uninterrupted. In all these things and in his many successes, Kiraito Murungi has remained a strong family man, and therefore for those of us who are younger than him, we have learned one or two things about family values and the need to remain committed to family and community. And therefore today I'm here to join my big brother and my friend of many years, the Honorable Kiraito Murungi, and to tell him we are together. I've been to his home, I've been to his office many, many, many times. And I've always told him, when he was in politics and after, that it is for him to call me to where he is. I cannot do the reverse, because that is how we were brought up in that part of the world. So I have come here, not by accident, but I've come here because the pain that my brother and his family is going through is the pain that all of us are going through. I was fortunate when I was a professor at the University of Nairobi to have taught one of his children, Nkava, whom I have seen here. I have not seen her for many years. I just heard Priscilla introducing her here and their husband, Mr. Omondi, whom I have not met. But Mr. Omondi, you need to know now that although Honorable Kiraito and Priscilla did 99% of the work of preparing your wife, I did 1% because I taught her law at the University of Nairobi. And I remember they were there with P.S. Njogu, I think 1 year difference, but they were in the same time, P.S. Roslyn, Nkava, and others. And she had just come from Alliance Girls. Nkava had come, both of them actually, even P.S. Roslyn, had come from Alliance Girls. So Kiraito has left a very strong legacy for the family and for us. And Kiraito is not just a leader for the Meru people. He's been a leader in this country, a successful minister, senator, governor, and many other things. And we have agreed on many of the things that Kiraito has helped us to believe in.
The only thing I'm still negotiating with him is this happiness business, because I am yet really to, I have known him to be very philosophical, very spiritual, very deep-seated, but the issue of happiness, we are still engaging. I am yet to understand what it is all about. Let me say this so that I give room to the church to do what they must do. As we reflect on the life of Anita and Kiraitu's family, it is a good time to reflect about our country, because our nation is formed by the aggregation of the families that constitute the Kenyan people. I want to respectfully request that as we transact our national issues, our national challenges, we must preserve and prioritize national peace and national stability. We take our stability and our peace for granted unless and until when it is taken away. Even for a moment, for a minute, you can see the strain that we put ourselves when our peace, our stability is threatened. We will not agree all the time on all the issues. We cannot agree. We'll disagree on politics, on many issues. But the one thing all of us in government, opposition, and independence, the one thing we must protect jealously is the peace, stability, and cohesion of our country. I want to respectfully request all stakeholders of whatever shade of opinion, of whatever persuasion, to love Kenya more than they love other things, and to preserve Kenya as our homeland. I want to end my remarks by conveying the condolences of President William Ruto, who is out of the country at the moment. The President has been in touch with Governor Kiraitu Murungi directly. He has spoken to him. He has passed his condolences, and he has offered his support directly to the family. And therefore, President Ruto mourns with us. And for those of us who are able to come to Meru on Friday, we will be very happy to see very many of you, because that should mark the final step in the dignified send-off of Anita. I wish you all the best on a happier occasion. I would have said many other things, including the things that I say often, but today is not the day. Let me just give the mic, and as I do so, I see so many friends here, brothers and sisters, former ministers, former senators, MPs, corporate leaders. And sorry, because many of you, because you're leaders in your own right, you would have wanted to speak. But sometimes because of the constraints, please feel respected and appreciated. And thank you very much for coming to stand with us as the Meru community, because our leader, our most successful son, and the person we are all looking up to is Kiraitu Murungi. For you finding time to come and stand with the family of Kiraitu Murungi, you have stood with the Meru community. Thank you very much. God bless you. May Anita's soul rest in peace. Thank you very much. Tugutigana nayo omokonyi bumurai we kiama gya Jubilee oibo igo gocha kwirurukia ebendera ye kiama ekyo
ase kirogo kio bochori bu mwaka bwechiri bubere 50 noyo mo Fred Matiang'i otebire ikiame kio nigo kiguchia kubwaterana na abakenya bande asoko gikiria omuswada bwechibese bu mwaka oyoiga ukwana kurwacha obisi chikiame kio abori tukorigoro imemucho Nairobi. Matiang'i ururu kuburia guchia ase serikali kurigereria emechando abakenya bagwetera na gutigana siasa. We are in a crisis. And then let me be very frank about this. As someone who has had the privilege and the blessing of working in the public sector before and serving our country, I understand government very well. I can read what is going on. I can tell Kenyans very sincerely, we are walking down to a crisis. Not just because we have, of course, because we have an incompetent government, but because in addition to that incompetence, they have mismanaged the country and every avenues of engagement in a spectacular and historic manner. So, I would like to urge our leaders, take time now to address the challenges we face, or at least show a sense of understanding and respect for the public by attempting a conversation on the challenges that we face. Not on the kind of garbage that you keep spewing every day and so on and so forth. The challenges we face in this country have nothing to do with a tribe. So you cannot say, huwezi kusema hii shida imeletwa na Wakikuyu, ama hii shida imeletwa na Wakamba, ama imeletwa na kina fulani. Hiyo ni tabia ya mtu ambaye ameshindwa kufanya kazi. Kwa sababu mahali popote utaenda katika taifa letu la Kenya, watu wanaumia na watu wanalia. Kila wakati sisi wengine tunajiuliza hawa wenzetu viongozi wanaishi wapi? Because there isn't a part of this country I've gone to where you do not meet people suffering, young men and women who have deferred their university learning programs because they cannot raise fees. Kids who cannot go to secondary school because the fees is unaffordable. Levies have been introduced that the government is not even in control of and doesn't even know. These are the challenges we face. Forget about, and we can see, we are not dumb. Tunaweza kuona clearly matamushi haya yanaelekea wapi. This kind of language where it is headed. Kusema eti kwa sababu wakati ule bei ya mafuta ilienda juu wakati Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alikuwa rais, mbona hakukuwa na shida? Niko na jibu. Kwa sababu we were responsible leaders, sisi tuliongea na wananchi na tukawaheshimu. Kukiwa na shida na kukiwa na maneno kama hayo, tulikuwa tunaita hata private sector, Kenya Private Sector Alliance, Kenya Association of Manufacturers na wale wengine, tunaketi chini tunazungumza nao. Viongozi wa dini wote wakituitisha tulikuwa tunafanya kikao nao, tunaongea nao na magavana na wale wengine, because democracy is government by consultation and government by consensus as you go along. Lakini sasa this arrogance that we see here and juvenile hubris that you are witnessing ndio shida. Mimi ya mwisho ningesema ni the worst mistake you can make as a government is to politicize national security issues. Etu bereke siasa kwa maneno na masuala ya usalama. Tikitu ikitokea useme ni kabila hii ama ni kabila ingine, ni wale wengine, ni sehemu hii. Kasumba kama hii imetuletea shida huko mbeleni. Na tusiende barabara hiyo tafadhali, tutaumiza nchi. Tusiende barabara hiyo. Na yale ambayo yamefanyika jana, ukiangalia mambo ambayo yalifanyika Murang'a jana, mambo ambayo yalikuwa yanafanyika Naivasha, unaona wazi kwamba labda kulikuwa na mpango hapa. But I'm asking the government, if you want to prove us wrong, arrest those who are involved and present them before a court of law, because that is how you prove that you are serious. Lakini kila wakati ni excuses, you know. Maybe somebody should give award this government or record them in the Guinness Book of World Records for being the government that has generated the most excuses to govern. Oh, we inherited empty coffers. Oh, it is Uhuru. Oh, it was Raila and Azimio. Oh, it is who. I mean, it's someone else is to blame. Not their own failure to manage the country. Hiyo ndio shida. Tunawaheshimu kama viongozi wetu. Wakati umefika, if they did not see this danger, wakati umefika wa kufanya mjadala. Lakini sisi kama chama cha Jubilee ndio wa kwanza kusema tunajiunga na Wakenya wengine kukataa Finance Bill 2026, reject Finance Bill 2026. Ukiangalia yale ambayo yako kwa hiyo Finance Bill, unashangaa tutaishi wapi na tutaenda wapi. The cost of living is already unbearable for many. Kenyan workers, wafanyakazi wa Kenya saa hii
Sijui kama kuna mfanyakazi Kenya hii ambaye anatarajia ama anatasamia kupata payslip. Maisha ya kufanya kazi nchi sasa imekuwa kama ni utumwa. It's slavery. And Kenyan workers are paying every day over taxation. Na ukweli ni kwamba hii serikali imetoka kwa mpango wa IMF program. Why did they get out of the IMF program? Kwa sababu wamekataa audit. IMF inauliza audit. Na mnajua kwa nini wanakataa audit. Sisi zote tunajua kwa nini wanakataa audit. Because they have refused to accept that audit. They have gotten out of the IMF program. Sasa they are trying to look for money to plug the holes through overtaxation. That is the truth. Tuambiane ukweli na tuambie wananchi ukweli yale ambayo yanafanyika. So whether you bribe leaders of the transport sector for a day or two to get out of the street, whether you intimidate them or whatever you do, the problem does not go away. And this is the same short-termism, short-sighted way of managing the country that these people have adopted. There's a problem, throw money at it, bribe some people, or alternatively intimidate them or abduct them, or alternatively say ni kabila fulani nataka kuleta shida. You are moving all of us into a crisis and trying to profile one community. Eti, you think it is going to be fashionable? Shida ambayo iko kila mahali Kenya hii. Hata ukienda Garissa, uende wapi, shida ni hiyo kila mtu anapitia. Sasa kwanza kuambia wananchi eti ni maneno yanaletwa na kabila moja and so on and so forth, which doesn't make sense. Ya mwisho, there are retired presidents around the world. You know, the level of pettiness that we see from this administration is shocking. You know, some of the things that people say, these guys talk about, they can make a dog cry. The president retired, and that's all. And serikali, unajua, if you cannot manage a retired president, honestly, what can you do? Utafanya nini? You know, managing a retired president is the easiest thing because there is an act that says what that retired president is entitled to. Na mzee amefanya kazi yake, amepumzika, ako pale huko Ichaweri, anaendelea kuangalia mambo ya wajukuu wake. Sasa wewe kazi yako ni kila siku, even at the middle of the night you dream you are having a nightmare. Unaita Uhuru Kenyatta. You are going to call your wife or your girlfriend Uhuru Kenyatta in the middle of the night. Let's be serious, people. I'm telling you, let's be serious, people. Kenya deserves better. We have been independent for the last 63 years. We are respected around the world, in the region. We are asking our leaders, we are better than, that is why in Jubilee we are saying we are better than this. We would like to change this administration because Kenyans deserve better. Deserve better leadership. And what would we do so that I don't concentrate on negatives only? We would introduce transparency and management of the energy sector differently from what you see these days. We will not engage in conflict of interest. We will not lead a government where we ourselves are doing business in the oil sector. Because in doing that, because of conflict of interest, we will not be able to regulate and manage the sector effectively. We will give an opportunity to all Kenyans. We will be transparent about what we do and accountable about public affairs. If we spend money from the petroleum fund levy or the road maintenance levy, we will tell the public what we have done in that kind of way. And even if we don't tell the public for one reason or the other, we have parliament. Parliament is the representative of the people. Elected members of parliament ought to be told and ought to be explained to everything that is happening by government. Togotigana nayo omuraibu ense ya Kenya omoske William Ruto ase omokyoye nigo akorire taro imeye chinse au korigia obwamate bobonchoreria ritkore igoro omuraibu ense nigo aumeranete no muraibu ense ya Astan Kazakhstan omoske Kaizim Jomat oyo mwariganetie ase enyumba yobogambi bwense yo ase bakwanerete emeroberi au nabo igo chinchera chinse chibere chigo chiagotinya obonchoreria. I want to assure you that my visit here is deliberate and intentional to elevate the relationship between our two countries, to build on the relationship that already exists, the trade and investment opportunities that are already underway between our two countries. I recognize that there is significant and growing trade relationship between our two countries. Export of our tea, our coffee,
other products in your great country, and the possibility and the opportunity that exists to use your country as a gateway to the Euro-Asia region. Your Excellency, Mr. President, let me first and foremost, on my own behalf and on behalf of my delegation, to thank you very much for extending an invitation to me and for the warm and gracious welcome that we have received and the great hospitality extended to us on this very first maiden visit of a Kenyan president to your great country. We have felt the warmth of Astana. The meeting we met in 2023 in New York became a starting point for us to build on the relationship between our two countries established in 1993. Your decision, Mr. President, to have a resident ambassador in Nairobi underscores the importance you and your government attaches to the relationship between Astana, Kazakhstan, and Nairobi and Kenya. Under your strong leadership, Kenya has emerged as one of the most vibrant and forward-looking nations in Africa. Your country serves as a beacon of progress, proving that Africa is a true powerhouse of talent, limitless innovation, and unique opportunities. So vast distances separate us geographically, we are bound by a commonality of spirit, a bold drive for modernization and confidence in the future. Kazakhstan stands at the heart of Eurasia, while Kenya is a leading hub of East Africa. This gives us our partnership a significance that goes beyond bilateral relations. Together, Kazakhstan and Kenya can build a stronger bridge between Central Asia and Africa, linking markets, transport routes, investment flows, and new opportunities. Tukurwa ase ense ya Astana nigo togoswa wikase kaunti ya Machakos ase abarai kurwa achinse mecho chabo kamba bakurawa nomo konyibu murai wense Professor Kithure Kindiki nigo barotire amagendero ao imeye kaunti eyo amagendero yo nigo baya roteterit kurigoro ase bono bakwanire ubuya wa ense meyo kubwatirana na serikali. Kuna project kubwa ya maji ambayo tunavuta kutoka mbali sana sehemu za Kiambu msituni huko, ambayo inakuja moja kwa moja na itasaidia sehemu moja ya wananchi wa Matungulu, na Mwala constituency yote itanufaika. The Mwala bulk water project is being delivered here, na iko imebakisha wiki kidogo pipeline iingie sehemu hii ya Mwala. Nimeambia Kawaya afuatilie, already iko njiani, the pipeline is being built as we speak, na ni maji mingi. Serikali ya William Ruto imetoa bilioni 1.7 kutengenezea watu ya Matungulu na Mwala maji ya kutosha, and that project is almost complete, and in another few weeks time tutarudi na mheshimiwa so that we inspect the laying of the pipeline. Maji ambaye ni ya 1.7 billion shillings na ambaye italeta 5 million liters of water every day, na itafikia katika sehemu ya Matungulu na sehemu hii yetu ya Mwala 100,000 homes. Hakuna boma ambaye itawachwa bila maji once that project is complete. We mean business. So in a very short time, rais atakuja hapa kwa sababu ya hiyo project ya maji. Hizo barabara zinaendelea. Masoko yanaendelea. Mambo ya stima, tumetoa 1.4 billion shillings in Machakos County to connect an additional 10,800 homes katika Machakos County tuwekee stima.
ile shida tuko nayo katika nchi yetu ya Kenya tunaitambua, tunaelewa kwamba tuko na shida ya mafuta. Na tusidanganywe kwamba shida ya mafuta imeletwa na Kawaya ama imeletwa na Rais William Ruto ama imeletwa na huyu Kindiki. Hapana. Sisi tangu lini tukakuwa ndio Trump? Sisi lini tukakuwa ndio hati ile Iran? Watu wakipigana Iran na US. Sasa mafuta ikiwa na shida kupatikana, jamani, inasemekana ni sisi. Hiyo ni uongo mtupu, na niwaambie, kwa sababu wanasema hiyo mafuta yote hata iwekwe zero. Shida sio kuweka zero, hapana. Shida ni tukiweka zero, walimu ambao wako hapa, kwa sababu tuko na walimu wanalipwa na hiyo mshahara hiyo pesa, watalipwa na nini? Madaktari watalipwa na nini? Watoto wetu watasoma na nini? Let us be reasonable. Let us not be populist leaders. Let us approach this matter with sobriety, na tuache kupiganisha vijana wetu. Let us also stop inciting our teens, our youths, our Gen Zs. Kwa sababu watu wakipigana, uchumi yetu haitakuwa bora, mafuta haitateremuka, shida itaendelea kuwa zaidi. Mungu awabariki sana, na tusonge pamoja na William Ruto. Wapi tutam, wapi tutam. Sisi kama serikali, kwa sababu nimesikia kuna watu wanatoa maoni, serikali ifanye hivi, serikali ifanye hivi, ndio sijui kuwe nini. Mimi nataka niseme ya kwamba tunajaribu kubalance mambo mengi sana, kwa sababu hatutaki hizo bei ama maisha ipande sana iumize wananchi mpaka wananchi wakuwe na uchungu. Lakini pia lazima tuendeleze nchi yetu, kwa sababu hao wananchi ambao tunapunguzia kodi ndio wananchi wanataka barabara ijengwe. Ni kweli si kweli? Wale wananchi tunapunguzia kodi ndio wanataka tuongezewe stima, tujengewe soko. Mumesema hii barabara ni muhimu. Hii barabara inajengwa na kodi yetu kama wa Kenya. Kwa hivyo lazima we strike a balance between the need for us to manage the cost of living, but also the need for us to fund infrastructure and other economic enablers that make our country grow. We must strike that balance. The taxes that you pay is for roads, is for electricity, is for water. Already nimesema maji iko njiani. Barabara ndio hii. Stima ingine imefika, ingine iko njiani. Hata zile barabara zimebaki tutaenda kuzianzisha. Hii barabara inajengwa na kodi yenu. Lakini vile vile nimesema tutahakikisha kwamba mahali tunahitajika kufanya jambo kupunguzia mwananchi mzigo, tutafanya hivyo. That is how we are going to build our country. Kwa sababu we need money to run our schools, school capitation. We need money to build roads. We need money to build electricity installations. But at the same time, we will make sure that wananchi are not affected. And where necessary, we will be making adjustments like the adjustments ambazo already tumefanya. Mimi nimeona vijana wengine wameingia katika wizi wa mabafu, armed robberies, mchana. Wanaenda wanavunja duka ya mtu, wanachoma gari ya mtu. Jameni, ameteseka siku nyingi, ameomba loan, amejinunia gari, ameandika vijana katika ile matatu, lakini unamchomea. Ama supermarket, mzee ameenda amekazana, ako na miaka 70. Sasa ako na supermarket yake hapo, hana hatia. Yeye hafanyi kazi na serikali, yeye sio rais, sio deputy rais, sio MP. Munachoma mali ya mtu ambaye hana hatia. Kwa nini? Na mazingizio ati bei ya mafuta iko juu. Ukichoma supermarket ya mzee hana hatia, gari ya mtu ambaye hana hatia, hiyo itashukisha bei ya mafuta? Hiyo itashukisha bei ya mafuta? Bei ya mafuta itashuka kulingana na hatua ambazo sisi kama serikali tunachukua. Tumechukua zingine na zile zingine hapo mbele tutachukua. Please be patient and express your views peacefully. You can disagree with government, but please be peaceful. Don't burn our country. Hatuna nchi ingine. Usichomie mtu mali yake. Usiibie mtu mali yake. Usichomie mtu gari yake. Usiharibu barabara imejengwa na pesa ya umma.
Hii barabara inajengwa na kodi ambayo sisi kama wananchi tunatoa. Ukuje uiharibu, hiyo ni kurudisha nchi yetu nyuma, na hiyo sio uzalendo. Niseme nisiseme? Ni kweli si kweli? Mimi nawasihi vijana na wakereketwa, hii nchi yetu iko na demokrasia, kila mtu ako na uhuru ya kusema vile anataka. Na kama hautaki kiongozi fulani, suluhisho sio kuchoma gari ya mtu. Kama hautaki kiongozi fulani, ngoja next year mwezi wa 8 Agosti upige kura ya kutoa huyo mtu. Ama namna gani jameni? Kuchomea jirani yako biashara jameni sio suluhisho. Nakurwa asenseme ya Machakos omurigire bwensoko tukuragenda omutimoko omokego tukwira na toswe asenseme ya kabiri murubiri gweturubini aserit koria rero tuguchugusanga kubwatekana na obosubori bwa basubati ne abasubati nakibabonete gwetenenera barabo kero bare asenka nabo igonone kero bare ase oborai nyoranga omurubiri wega nabo kunyara koba ukuyobwati asenchira ya bene kigima wetera emitandao yetu ya YouTube nabo igo omutandao Facebook ase tore live okunyaka baguko like nabo igo share elinki na ichira bakonyara bana lena tinyambane irindo nyaka bagosange birengerere byawo kubwatekana na engane na kuringa abasubati njera kibabwana ete kwitenenera anenekera bare asoborai na nekera bare ase eamate yabo tochare kwirana nde ase egeke kerebusyo. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Mrena nabalibe chinguru elikwe manyabona wataka kuchitanenya chense Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos kiamesa yamangana maya. Niwete ngatindi monto Jere yenkaro mororo Asamalieta bakondo kama Taifa 254 Inde ime Nensoko TV Oboroso bomo gusi Kera kama tingatara Gaiketa oni ya jamira na rena shauri sangwe Ngara romo ijana Umotu bate ya mabwari Murigere libwe Nensoko TV Oyo no moroberio Wokongolia mareko na inje mwana mboka Edwin Yangau turabe tukumira na kira litukulie iki gucakera chinsa 11 cyamagoroba wikenseyemo yabutuko kugwakorire imirimo yawe yerituko kwabukire orosete uikaransitero yawe buyanda citaseke orambulete merondo kunyagusibero ngori nari ase screen ni chingero chikoleto na manambuka Edwin Yangau ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwanu bukano echiembegetere ndo songengo to amereria bakaliya omoto yakabwatwa bakaliya omoto yakabwatwa amatukemero ngena gaika kabwatwa Chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goseli bokonene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kichagire Nensoko TV
twachire guturi gisako ky'omugusi kurwa soko rimera asendiba y'abanyandwariro oboroso bw'omugusi boigekerwe omugusi bono n'ekinjira kyago goikaransanse nakobeka etibi yago kwene king'angwa esomi ore gikoro ky'omugusi wetero omurobiryo bw'igikogeto hasi tokomera n'abaga kabasamwerere n'aboiga bange n'abanyika erigukwanira okwebogia chindagira amasikani chinyangi n'emegega ao y'omugusi kera rituko ria ramisi chinsa ibere igoro imeye TV yao na Mbeya Ensoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye Ensoko TV oboroso bw'omugusi yegoro yeito imeye Ensoko Ensoko yegoro yeito imeye Ensoko Ensoko ibyengia yagire ngumanga bunalero mwanchumurigeria bw'Ensoko TV bagakwana bagateba chisemi na lishikoribya orobebe egati ya bari babwate na bari batabwati ase bisako au akene rure nche Clinton ndigi gwetera segeta seni kiago gi Ensoko TV kochiko komanya onsi eya maseyemo ali aenekiwe ali arobere gochia koenekiwa ase sector yechisemi kurogase obugatagati bo mocho Nairobi abego chi county chonsi emerongene na isano nebere ase ense ya Kenya elioko ligia komanya na ria ya agendrete ase sector yechisemi ine asama kia ya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwakira liko bwomugusi nigo bwale gosirwa no bolemi rikomera riburga risamura byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi kire ribaga rikiage asenka yomugusi no bonchereria no borokia no bonyanyimbo gose no bwagachi somoroberio wikiage kyomugusi nobe gokumerana na inche Frida Kerbo kera litkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga no mugusi kurwa chingongo elio kumanya naki bakwenyorera enyere yabo ya kera litko tomocha ebago tebango yose como elio nero gose kabya maiga yokonyora mangana mange korwa segete seni kia usigete Ensoko TV boni go yakirenga kingo koleta nganya sai nigonda koletro murobili kurkunga amegelio yebebelia murobili nigonda olete amuna basomba banya sai abu astra ko batukwegera lingana sobwagale nantalia yoka nonyora matera noena masabo noboli ntunyale ko ba tokurwa ayankira lituko liye sabato liye abande bagotabanga Jumamosi abande batabanga Saturday chinsa ikomire ibere chamambya ugweka chinsa ibere tomocha gekora ncho mulisyo ngaga nabasomba banyesaye ntokoletere umurubiri bweleson seseni mwanchumuligereri Ensoko TV egeta sena mbeyemo aseliro balia gusi aiga no mugusi yakwa iguribaga na konyara kwabaga gotegererwa ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki mwanchumuligereri Ensoko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chia gusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyara kwa batoko genda ase bali bali chinse mo chire isiko ya gusi sichinsemo bunaichia Nakuru mwanchumuligereri elitonyara kwa batoko omugusi ora sensemo ya Nakuru libaga elianyara kwa koigwegwa na nemono ntonyara kwa batoko so asichinsemo Eldoret no mugusi ora asichinsemo Eldoret nyara kwa koigwegwa mwanchumuligereri ntonyara kwa batoko genda asibali barasa masamba bunachinsemo chia Molo aliaso mugusi yale enuletie tonyara kwa batoko ireke gusi oro no mugusi anyara kwa koigwegwa asenchera enkeranu chinsemo chia Mombasa ntonyara kwa batoko ikoro nelio mugusi nere anyare kwa gakuigwa asenchera enkeranu aiga omwancho muligereria segeta seni Ensoko TV no gotochi kwa batogokora eke
igikuru giaitu tunyare ko batugekora asenjire bwenerete mwanchu murigiriri aiganto koreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwanchu murigiriri tunyare ko batugokoreria okorari kwanya gusira asenjire bwenerete Ensoko TV oboroso bw'omugusi Mukabora ingerango oyechigosori yabarire Bono omwancho oburigereria ayabune mutyotirira gwechigosori ao nobe na kirengencho yokogokera Absolutely astonishing. What about from Gareth Bale? Egeteseni kia ogien Ensoko TV Bono ngekuchukire gokwariganiria na gokwerera chigosori ao obwikiranu Tomo chako bwata etariki inainche Daniel Omwaga Goseko gwancha nabo ogontona Erieta Suarez amagosari webegi iyokorio keraritko orio chimamosi igochakera egetone gichinze sano na isato chiamogaso goika 10 chamaragoba ase omoroberi ibwe achigosori amo nabanyangongo ase na kumanyana gokorosera ayatekire ase chigosori And he's awarded a penalty. Eye ni Ensoko TV oboroso bw'omugusi Kukwigena kwane buna nigogen batia omoroberio yoiga asenchira ya bene kigima keronde no kwegena nigo ogendrete kubati omoroberio yoiga bwetorobini asenchira ya bene keroto asoira sensemo ya kabere yo moroberio buna botambe sensemo ya kabero konyora tugusanga no mogene rero ritkuria rero omosubati Edna Mora oyore omorariga iga imeye Ensoko nere tuguchikubwaterana nere kero tuguchikukwanera igoro ya eng'ana ribagari abasubati goseng'ana mwamu ribagari abasubati ndireri eriga gochia ase eamate onye kubwate komenta konde gose kuburia goseng'ana ndoraga ni gukwanera kureng'ana gose kubwatekana neng'ana eyu ribagari abasubati ndireri eriga gochia ase eamate nabo gotorikera message gose ujumbenke wetera ase namba yetu studio eyuere 0788666663 nabo gototebye birengereri byabombire byebiga nabo igo asensemo yemitandao yekerero nabo konyora buna Linet Nyambane nabo igo Ensoko TV nabo kogendaga ari ntubwate link yeito ele live igoro yo moroberio yoiga unyare ko bagukubeka comment yao erinde nkonyora tore chingaki gose biroto guchikoba to gwetera ari muranyare ko bamugosanga karibu sana Edna Sogeria omorigereri airinde tumaye kugenderera asensemo yo moroberio omwacho omorigereria na okwaniri bwakira ndonsia sore korwa airiterane nkurukunga Edna Mora serito kuria rero ntaite tusange usigotora chigusanga igoro yeribagariria omosubati abwata ase familia ase meremo ase amang'ana yoborai na asobugima in general erio tororenga omosubati nari neng'encho gose men can do without abasubati lakini Edna there is a say bagotebanga where there is our nini nakimoka tebeke songe kegia aso musacha amonya naendelea vizuri there is a woman igo totebenga nonya nabasacha bamokorra baraya baiga nona barai bense wakinariga digashagwa mbabwatira okoboko na nabasubati babo producer Joshua Nyaumago and where there is a successful man there is a woman behind a successful man there's a woman. Asante sana Joshua Soko ngorora ekero bono Edna ngokuboriga ekero gotebanga ekero tugukwanira libagari abasubati asiamate ngige gocha sobongobwa nemeremeri bakora sogotene ni gose koreta environment yere conducive asokomenya asokomenya bondo tebe tuchakira ase nyumba ase family aba mama baito mono nabwo konyora bakurigereria amang'ana amange barabu in general na bakurigereria amang'ana in general lakini abatata baito amang'ana naro specific bakurigereria barabumbaro narororo batanyare lakini abasubati igo bakonyara kiregento no enkiri musacha akonyara lakini musacha ebintu mbiratanyara okora ebi musubati agokora igo aso musubati tateba na se family
nkonyorora gotena ke mambi buna boka o make sure abana bachire skuru asoko barigania ko baroseri breakfast na ko make sure na kerikindi yonse baringe ko buri no ne getabu konyora kiebire somewhere umwe ngina atachiti korigerira abana babwiri bitabu byonse nabo konyora umwana uri chiro tigire bitabu nyomba goso chire ne yanga abegete maunchorane nonye no musacha esogisi ya yatako yemanya sere ekera akoyimo koyimoka chinsa chia mambi goikabono muswati nairo kumanyana na ki ekero babo kamambi barenge gosoka kero muntu chire kare kamili kero muntu chire gaikeranete esimi na kiyo igoyebu nyomba e wallet igoyebu nyomba yani igera kurigerira chinsemo chonse abantu aba bayigotire cyanga babikane chindabo ikibabonete osoka kero kibasokire na kero kyo igonko nyorore nga ekere nyombe tabu ati musubati okore ibintu binga bunebyo nabo konyoro umuntu asago chikogororera ne yanga mboberere gali asega ase workmates chai lakini dina ndekero gwakwanire kwabangire byanga umusubati nere totebe nga gwatebira umusubati nerenka nero kurigereria abana baragire abana na kibabeka none uniform yega gosabe abeka munchurano kwabangamba ko musacho lakini siku hizi amangana yu ngorra ngachire tofauti yake the reason being basubati bare ready na nega asiole ba saga pyo kabwato chorore ngumusacho nabe ko muchibi umanya gukora bopi aho kara kyora ya bono igo to multitask na inde bono no takagotena ninde mirimo na inche nkonyorunde lazima umwana nkogenda ari kabwate itilafu gete oso musacha kabwate itilafu gete na inde bono igo depend na kimubanga ine nyomba ikyagero nye umusacha ga ani mukungu kanera gakore mirimo nera nkuboka ari mambi bono ga igamba kamwanse ku understandani mbaka yani umusacha ku understand abana ba ku understand onye kibaraba nene ubabanga asenchera gete yo wete nene rase chinsemo gete na dio tachiko be exhausted usena na dio tachiko ko nyorwe miremo lakini togonte ingali netinga ngokora miremo oboke kurumwa abuna twa usibyo mubero onywe chao soke lazo mami iko api uso musacha kuburi gento getena kikere usigento getena kigego koru yani lazima nebango korore miremo na yabo multitask aikwe banga kwagende miremo yaona ndi kwabanga abantu ababasoka Umaithe kwa nyere ko babunanyugwete ogendete kukwaniraga bubiyego karukuru obosemi buyangane abo muswate nori kirenechi amajukumu naro bonete wikira nyomba kwarano nyana abana naki mwakina kyokoru lakini edi narende totebe kwarigiri ya self nkebente gokonya totebe bono bone karo yikire nga kwarorire ngemirime yengo go exhaust therapy yani nchira nero kogoya na indo konyoro umatiririo oko sega sege binte binge no mutsi chigo sarika nandi turi kubikirani byonse nandi turi kubikirani oko minyoka busa kwanyago enkoro yawe yanyago sarika kwarosa mwaso akumana bone karo yikire extent okorrangi gasie yako bucheire kyara mwanya bantu tugocha konyara gukava keregento no gagubono mogo consider kuriko muntu ogogokonya diko konya gotena tiga ngarenche nyomba gosoka ayo gosoka liuka kumaito muntu nari watigo ku arrange oyi at the end of the month yokoraki ogwakana bone yego ika mugambere ndi no musacho yonga onye kimode yake mufuko na no matego chaiga Linet onye kerenga gosebesa yino mokorigeri moranga tego isanori ko moiseke goiko musacha nere atware duty nyombeyu mbura mwensi mokorige inikese besa yake konyorumbura nabora chipini wakane no ene rent nere kerondo sete na chipini gende sink sibie binto bone kerere igo gusereka korora itakonyara bono gaguno agokoraki ago suggest nana kinje ndo chine mirime ya nyomba tinyara kirigio moiseke bwegasi akore mirimo bono gabono mugwanchirana nintu togokore mirime ye gitore twensi amo gose no muntu bwe mirimo tokorikaga iga edin ekero nyugwete kwagendire point nere kwaretire gaiga bono gwakwanire nga ekero totebe nga ne musacho gose na familia okwarore nga emirime tiri chikonyanyara totebe na ndubugi mabwa no rocho bugi masebore totebe ni kimaine chinyomo chinyinge changa guturubana na kero musubati akore gasi the reason being saya basacha wanalemewa ngore analemewa tuambia kweli ngore analemewa na school fees enyomba na bintu bindi nendagira kyangwa mchi project una wate ababa nega kero kore gasi ngomokonyore
lakini yakwa manyoranga eretete itigokora kende kwa nyoranga nyombe yu egasi ne omusubati omusubati nero gokora 101% because muna wateba nayo maito bana baba korumo akibagi na kikubuguri buna kikubu echuba ya mache bo buna squeeze bakuburi amache naburi edaya ringo saini bune saini kwa ebintu biribire sinke kwa sibiri keregendo mbaka nande kwa mubanga kwa moisabe gabo bono na kiki ngoro no ne mitandao yekerero isikurigere ngoro musu agotana ki na ki musachara tebe nkore ebintu bya nyumba uso nkore chionzi pichi ya nyumba naende endi mandiaga ni mokonya chibili bono gagu goika nona basacha banchera nenga ase twaikeiro bugimo boiga goika esuguri erio tari gosigiki goiko yesigiki omongwana erabese abana aba bari barabake bagusibigu goiko sibyo omwana omete gento bwente korabe ko mutu imeli tanganipi neringa eyene familia yao tari mwe jirani tari mwo moiri eyene familia yao kogotanero eyene familia abana bao oyo mokao bonekerere nga gusumusacha nare meire takonyara ko finance yokulika ko mufanyakazi nyumba ekerega sinde yonse bwateranire nkororande nga obwororo na obokoba naye kero bwanchete omokungu tinkagetinga notake anyagonchokana na nyumba bune monyo mbako mutu osaleke korororo nande goseko egente kikore ebo komokonya ani sioni ni ugumugani ko pale ncherate iyo korega sikaire yimwao nainde nokora aya nayo ori torigonchoka yani erongi yao no era sere togotena guse yatabukire bono kwanyore ne skati obegete kwabero musubati neringana ki oretero yo nero bugusu nere mentor yaye ebe settled na liara ko peace mbora busacha mono bagotena mimi nataka peace yani sitaki mambo mingi kwa nyumba kuseriogi tintaetiriogi lakini manyo utari barimo kwa nyomete igota gwakariogi bosa igota esa reason bono bune iyo konyoro umuntu akore gasi orwe gasi orosire amagora arosete orosire keregesaga korire gasi uika nyumba uchakera zero naye waikire nyumba few minutes later gusira watangana etibyo gwata gusesime yao go scroll chimems ono togonte no muntu yere igare rira ikamona ta wakirekerere nga ayoyo muse yani gwaga yete nyumba riri kare igaiga nabo na binsetegerete igasi fondete yo nyumba goikanko bori ikiagera twensi ntwanda koriye megasi alafu twachiri nyumba gagu nchabona tindi tinguru chingo kore ibintu bire double bono goika banta babere bakore bakonyane onya oburemeru kibororo boko koreke wokoriko muiseke bwegasi nende bonekero musacho maetenga maybe gasi ani tori fani yogo kore binte bibya nyombe bimokoroke byabasubati karuchi besa chikoryo mufanya kazi erio musubati neranyore peace yokorigeria mangananda mangi Mbia mono sana. Umurigereria kare tugendete kusangana Edina igoro ya ribagari abasubati ase amate mara mange gusama tukama igagaiga abasubati nigo bamanyirenga nigo ribagari abori nene nigo rireri Edina basubati abamanyire bade walikuwa naitwa kiumbe kidhaifu kwa jamii. Aba kitchen sana sana ni cook, cleaner, ebintu bunebyo. Kese ngencho bakarukiru none skuru meta basubati mbono twange agosoma. Ono borabyo gotogokora tuambie nukweli. Kwanza ntu akabariru ekero muntu akobori gwa bana mbale ngo bwate akobaraba mura. Ino ne chinyongesa. None borario boiga umaite bunanje ngora sangeria mangana skari na bonkoranga bado basubati ndurekera na enamberi etakire ngoragenda yani society tiranchira ngoragenda turi na skari abasacha mbale ngokonyore getieke abange okonyora nona se babasacha guseni komia basubati babere bona igo which means singa bado society tera twanchiranga we are able gukora kindi ngebo basubati ntubwate chinguru cyo gukora ekero tukunya gukwanira edina nende ngana nerengo ndaga netomorekera abasubati abara soborai basubati abakera marange kwararorire nga bakuramo bona timaitinga mentality na kira chebe na enda bambaroro baratagete kurwanirira ebirogo nono bochori obobore bosyo musubati ekera society arorire nga ngobori ari nabono linet erieteriane buyarire ngocha goteba nga bono nintagetembe nono mwemsie bwe wodigete bono rio kongya gochamba gwike nyoro buya bono nario koeru kabisa
na kioroche society abanete koba one society genteke kiari ngororo kurukare kigioko dimini abasubati na kigekogera kitambo orete change egote kilongi sana bono irachigo chose evisasi vire motu lakini kisasi getore boniga bado musubati taraigwibagari aye bune bwenere taegwe okonyoranga none kero musubati ari nyumba voice yaye etogotebi tubonere tikunya gukwana kwanira umusacha by the way for instance nabo konyoranga nabo bwato umusacha o tagite korokererigu ekiagera uchiko mwali bagari yakore buna basacha rinde bagokora onyoranga nari down style gete nekero roche nga intelligence no mubwete ogotaka komwe idea korere omaite takoyekorera nabora mwete same idea ayange pi lakini gakuchigotebi guisiko no musachonde ayerore ko bigento kere new nande negento keri konyoko motebi bono iginchira nere nga voice y'abasubati teri gochi yaba considered nande bonekero musubati amanyekanite ngere no muntu gwenta kobera nyumba arera abana asiberio mo sacha chianga make sure nga barageire bonekera guchigoteba aruga aririko achigotene no borai aseme biago drive akogenda bono umuntu akorna uchire ko be exposed na se abasacha bande nende noina abasacha bali sikasa barai totebe nga mbali bono turuchi totebe na no MC na ari koligi surrounding bali go seba go campaign ri go seba bali wakombate sina abasacha bono iko bakororanga mono na so umuntu gwikaransa mono monige ndongerekera se birengere bya abasacha abange igoro y'abakungu nabokonyora umuntu awu approach tago kugambi bunara gambi umusachonde naboko nyabakume no musachonde bagamba about football bagamba about siasa gose bagamba about ebintu amawuri ekigali gosamaremo ebintu biri bya kawaida lakini agago approach osakote bibintu gete bitaiyo baka bo sinyuna naki igonche gentongio toragambe naye tatigeke area yani gentongio toragambe naye toigwana na tatigeke onte bibona bono inchira nero konyoranga abasacha babwate na kibontora tebe osene attitude towards women ije koba demean it doesn't matter ne kerondo mukungu ngekero to umiranire rikatoko gamba naye bintu yo bikogoke gose bintu bya magenderero bono goswa kungambie bintu bitabwenere tiani bire mamincha gose no koganikwane negento kende dina abagotebanga adui ya mwanamke ni mwanamke sengencho toise kurigereri nonsense ansekero chigo korugaiga basubati otorabange basubati abaiga lakini ise kurigereria kara basubati bakurwanirira uburai gose bakurigi none birugo byuburai nakekogera parliament baretete 1/3 gender rule na umubaro nore bwa basubati ekagera bakarete keruge kiga ko women rep ekeruge kyomete specifically musacha tayokurwanira erinde osomo baro irende no tonyere bisikuri basubati abange bare parliament abange abare women rep abe MP by then wachache sana nona aba governor na abake asaba governor baitotebe 47 counties aba governor twanyorete they are less than 5 asti county 47 we nakinko ko bori edinaga igorocha abasubati na abange tore ninke kegeto chandete because if you agree rero ngedi na morango tenare gotenene nare obo MP totigekeroge kegato bekere nga obo women rep esengenjo keri option te yo wigato choro mo women rep edina toteba no tebire ngotenene nare no obo MP go senkuru go semasimba toraimo kanintu buna bangina because you are men ntogotenene edina baka momotenene weka momotenene nkekeroje kereke bebono into nabasubati atuwezi sukuma mtu wetu ndio tuonekane no chabona no mweli tokinerete in African society tingoma gose chinse ichinde nchiki yebwate eno mweli tokinerete nga we are inferior in the society bado iko kwa DNA bado iko pale ikinege ntobono bunachi semichia soire abasubati basoire ko goswase chi field au ke kwenda slow by slow nago tebono kira chikoera gucha sege gose egesakweke gose generation ya alpha ka maybe na bubara bemba bwatigentekyo lakini ntubono bunatu akinete tokamanyanga abasubati nchira nere tore na ndebono no naye personally egentongirora select otepe ii mimi siwezi fanya hiyo ni kazi ya wanaume esa generation yetore bono nakige kogera none kero musubati uminta tenenire okonyoranga inchiranire tokora nawezi
gose kwanyora egento kia developed bune na mamung'ang'a era guchikonyora nto abasubati bandi na kitogo chikokoba gose igara chikonyora mono gotobwa bono konyora ng'a omonto akorengeri ng'a na chikonyara bori buna bona magaba gaya siasa goteba siasa buna tumanyete no mucheso geteba korogana dirty game dirty game omusubati ona chikonyara gopishana n'abantu abasacha bari abana siasa na chikonyara gotenena se situation chinkongu nachikonyara gusolufu amang'ana ali ara amakongo ayandi ni bakoreta chisegi ne chirayo ti omusubati ona chikonyara gotenena gose kwanyora ng'a omusubati oyo abantu abasubati barigererina naki abantu bari mutu yaye n'abasacha boka nachikonyara gotenena asa abasacha ya gose amang'ana ali batagete achiko present n'amang'ana ara amakongo bono bateba ng'a oyo bori abantu bari mbachikomotegerera unaro omusubati bono barona ki umusacho na erora chigotenena strong mbele ya hawa watu ndio tupate chenye tulikuwa tunataka lakini ndiko makonyora ng'a changamoto kama mwabikira umusacha changamoto nchiri gose onaende ochomenta bona basubati alafu gento kende baba aga akero togoteba gaiga akero kero sai totebe ense gose abarai ngorra somo mungina omosomo subati dori saburi oyo mobo bagendete kugikeria ugusarwa kwa bana banyaruka lakini umaite dinegento keguicha nakumia bona injo morali of course those are the news zenye tokonyora giga tukubwati twatangaza abana ngusaru bari bona tukukwana mpaka sai ugusaru koro kungurasira bagendete gusara bona basubati abaiga bakwelimishwa gose bagosomigwa obuya gosobo bebo gusara abana chinyaruka ndio wako msali mbele ese ngenje dinota te konta buna mwauga ali musacha na imukyo mwana ire chigusara kwanza munyaruka unless ya muhaidi na ni vigumu sana hawezi guta basubati no bama ite biswero bama bako iro mwana kwa rusio mwana seino yani buo kwa ira seino nero bwate consent nero consent ya sebintebyo mono konyora ng'a basubati aba ebakobisa no ena basacha noina basacha konyora namba manyeti bono totebe ng'achi kategori echi kero mwabundisire mwatebi wobobe bwegento buna basubati chisemina nchiro cha basubati ebyombe bya basubati mbirororo konyora chi advice chikurwego bono kwanyora abandi basiereri atagite kokora buna akinete ata aini akuri beli kabisa amafundisha amanyia atete okora buna atagete igo musubati nje nimaite ng'ane rubwate authority yo kwala egente kibuna ikia FGM omwana ono yo na omwana ono yo moiseke wese niambia baba yake nako rasimise neba ngatato mwabota maiti lakini okorasimise lakini awaikire kumanyo bobe ninki omwana ono bokomira no muswati mino mo bachotebe no arukira gose no moira no anya getario irane otebi omwana hebise iga pretend tato minaka kana nkwaruka ngatato mwabago chakomanya tago chikomurusia anga mubori goseke nkwaruka awesi jua omoteto ashire nyageta twakore runa gwatagete awesi jua igo bono musubati nabwateri bagarire nekero konyora musubati agwanchera na ng'omwana oya chigosarwa igo tokonyora ng'ambali batari goteka advice gose yani bare illiterate yani atari korra igo tari ku understand igo inki kwa motebi yani ashikanishi konyora no baba bwato muskumo uyu bagotanga ya wikaro kento arugete bono mbiri bari ko bundi sukare ebintu biri bari ko bundi sukare bikaire merime yabo bono gocha gusimura korororo gocha gochenchia no muyo batebi nge egente kembo bikyarenge na kongusana na kimusirine ndo konyorera nga changes chabera se society una bono changes chiobogima okonyora ng'ano no musubati na bakwaga chenyomba yaye kwanyora ng'ano no musubati na bakugura oboremo bwaye gose kwanyora no musubati abasubati mbararo batanya wa accepting amba kolego yani banalitenga nje no musacho gonkolera bono asenge nchonga twagotebanga obote yani eroli y'abasubati ase family omusubati goikomanya nga ase chinga kechi twaikire gentonke yo takore nabo kwagacha bo nabo kugoro boremo bwa unande bwagache bo nabo kore ibintu biri twamanyete kare byatigeira abasacha nekero gwakorire igo bono nabo oko adapt na changes chigendereta sense lakini goko amereri nga tutageti binte ebyo okonyora nayo gochandika uno musubati ikera no ensi kuisilineti okonyora ngomo abasacha bagosegana ni abasubati yani akoroche nga yani lazima umsaidie ama akitaka
na nina bako akobea na ndagutigira machukumo spi family ingi. In fact squeeze baba gaina bantu mbaro nya baba gaina rent yo gwaka no yokore ndagiro yo gwaka ne school fees yo gwaka na yeah abo bono na sekero konyora nga situation chabeire nga omuntu oyomo bonsi ngokora bale gasi lakini oyo matete kubisa chibesa chai ebe no musubati ataki kabisa hata sukari kisha hizi nunua akona pesa lakini wanaweza kunywa nduvia wono kwa makonyoranga no musacha nerekera nyorire chibesa chiaye otebana ki umukungu uyo mbora abakaniru nenje nkora irana magega atumekechia na inde bono basacha bitumbanya wanchera nanga ukutwara chibesa waitu no ne advantage asebale eba gokorora bune competition igo bakwoboa abasacha ne mubaromoke banchira nitabakungu babo batware chibesa ikegara bako bathreatened akorora nga bono kwaretera obochai ako bathreatened ekero mukungu abwate chibesa bono kwa makonyoranga inchira takunyara gukani utige gasi takunyara gusaba besa chiri bono inchira agokora no exploit mbako uchikore pi kwanza magosa cha obeigo akoreka na onyore ngwaka nuori chinyinge kumugwa yeah bono konyoranga abandi basori kwibachira machukumu yeshi rent yeshi school fees ya maitachi ande gose bono takwagacha nonye mwaye kegera mukae na bwate mukae na bakoro boso kwa koreki agenda agache bono gagu no igwikira kwanyora abantu bakubaga na majukumu ikiagera bono ninjango sugume bona koranje tindi gokora tori gokora nayo onse mereti nkore bono igwikira gonya mutete komenya mo abantu abaige munyo kongusanana tiakero umuntu amanye role ya se family kero umuntu buna chibasa chaso aiga kero umuntu ukora guchiga tigamanya naki onyo umusacha era onye gagotene school fees ne rent mbaroro bamente chinyumba chabo na gusiba tari wakana rent chi project chinde chinene totebenga umusacha ire nayo musubati nyumba manyanki abana babo bakobeka endagere koriegu ne bintu biri bya nyumba bono biri bigutumeka nyumba nini bonekera abantu babaga ineigo nkonyoro uri ngobo gusugete nko babororo rikiagara ko gutumana nkuri guchikwa bororo umanyetenga nchene nyumba ngwakana umanyetenga nchene school fees ngwakana no yuga konyore ya maitenga shopping njare nyumba ngwana ngore shopping ngwana ngore chianga bonekero kero monta maite line yaye nabo konyoro ngo morembe no uri nyumba ya at least kubwariri bakungusana nekero chibesa chikire eyo bia mono ekero togenderete omurigereria gukwanera ribagaria basubati ase eamate edina basubati bande mbaroro konyora bari chi victim ja gender based violence basubati mbaroro buna togukwana iga karone iga bagwitwa nebyombe gusama shirika narorera matukamange bakunyara kwa bakugikiria chisege cyo chegenka abandi nabo bagotebunga ekero musacha gutianire ngugoitare ogotebire ngugoitare ochiro gotengu kubetando moyo ngotegware tikakuganya tikakuganya acha kubete onyo muntu ogote ningo beto moyunge akwebanga ngo mapema ora mwari baga one karo kuchikonyora basubati mbara gusabanga nambaro kuchikukwane ndi no kuburinga ingochi manya abantu umugusi musubati no inga kira mate sengencho agote nga ingochi na abana batatu ngabona abantu chinyomo cyarero chinyinge abantu bagerete gusi abana no bagerete nga musubati yakoranga tigambero goicha abana bane banyakondra gugukwa yebona ntubwate chikategori bali babwate nke society gukwana akonyora abantu bandi babwate ebintu biri byakarembiraru amanyinga iteme brana ikagogotebi igotumete umusubati guikasoke none kero ru muisekese no wasoire ko bomonene ga wakorire form 4 abantu bagotene nki umwana yatarasokera no roje ebintu mbire byabege tu mind cheito korukare kurwa saba ibuli baito gocha umuntu agukaga ngokosoka ne lazima nonyene kerare in danger ogosoka no kuya enyuomo ningia partner ningia ikere gento ge kuira gari first of all no bwancha ni tharibo egwancha omuntu yo kwamanya ko munyoma gose wancha omuntu yo kwama wancha kwenda komenya sobo gose bwoye wone karaye ikere kwarorire nga omuntu ye character yaye teribu nawe expected gose character yaye tari eri urataroreti umanyete ndo gotenga abantu mbaro bari perfect enseye kila mtu akona mapungufu yake ya kitabia lakini sasa katika haya mapungufu mkuligereria urenga character use weakness yo muntu abwate nige ndo ndataroreti nige ndo gitarete effects chinde chire chimbe mona sobogima kerina bogo taroreti kyagara bye kwa kwebori ore naki I'm not perfect
aya onye omonto egasi yaye nokonya gosunyori nabo gotena ki gosunyori oko gotareta kende tigamoremereria anya gokora ki anya gosunyori onye egasi y'omonto yega n'omonwa abwate omonge lakini munu oyo oye gosetakari gokwana mang'ana akong'a affect enkoro yane kiafya ndetere ulcers nabo gotarorete lakini okoma konyora omonto abwate weakness ng'e ya violence konya gogwaka nabwate weakness ng'a eyokonya gosoka isikoga gwa marwaire naro naende resources chienka nkokora ke chirike nkoenda chire omakonyora omonto nabwate weakness tari gogotegerera ose tari gogochari yani amaete ng'ae kore nyomba igona igete gokonyoma kwanza ine fefa agokorerete bono gari nokonyora omonto agochiochaya omonto ekera agochaire alafu we ayebieka omokungu tori gotenena bwetete naye kwa lose okorora omonto ebona agokora ebinto rikoko mokani kwabo ng'anda mokani gosaga echigo igonda motebiga gosang'ange anseri agoseri before mumanyane n'omonto oyo nkwarenge moyo gose nkwarenge moyo nkuragira kwarenge nkwabwate seino nkige kogera bwobo egotebia omonto ng'egentege wakora nekebekere ng'okoba bwoboete ng'a mipi nkomogechinda nseri igo bona abasubati nabo bagwancha bakorera ugo nche ngoteba nabo bagwancha ekero kwarorire omonto edaliri nemba abwate okoboko gotamba konya gogokong'ori wachire gokwana nere kwarorire chenchi teiyo inki okokora agagu mbura rende kero goteta obwati ase ogochi bono nengoro ime ikera siku hizi awajali anakugonga proper naende tokagana ekero bwororobe totari gokwana ekero amakosa abeire ng'a bono rio gochiwanchu riri nari bono gotacherunse proper nari amaite nagokora kende akagento nkeyo karankorera ase yo kabwate gagochi kwanza igoro ngachigweta misi gochisobo naende gakeira nigoka bono nabamaite ng'e weakness yao nere nagokorera kende gionsi gento nkeyo ogokora tenena kwana makosa asare with boldness kani omonto ng'egente kogokora tindochi goseni nkeri kongoki naende tindochi goseni nkeremereri rimo kabere gatato kamame kata chiende mukagenda onye koroche ne problem utataroreti completely asobo imobwa gosera koretere mental health issues gosera koretere ulcers gosera asali family yao tako waste more time ase omonto ngabuno oyo ekagera mbora mwanyu manete ngwatagete gosoka gwachire mwaye osori korete character kwa motebiri ng'eye character yengo sali relationship ye bwangire si omwachie ng'aimo abatere ntune spaguru ng'amwesi achana ekero omonto bone situation yabeire nkong'ugo gwika bwetete naende onye kobwata abana onye kibwanchete abana bao nari bono obwenete kominyoka mono ekero otari role model efata obwenete korokia omwana abana bao obotari obogimotete korokia abana bao si character chiri chiayo maete abana nkonya gochisoma bare abana bara basikorera ng'omusubati n'omonto okorwanigwa bono lazima omusubati akwe lazima omusubati achayu gose bono konya noone abana abaiseke bagokina kibare na feelings chiringa we are worthless omusacha nabakong'aka nabakonyora abandi bagotini guchindo ene chi boyfriend just a boyfriend otini guchindo itu chitege nande bwanza akibebu ni same ikiagara maitene hiyo ni kawaida mwanamume anachapanga mwanamke lakini nande abaibuli aba baite dina atotebe che nararora chikesi kadha umwiseke agong'anya kuruboye mwise kwakiri chindo una gwate aba wamwire maite dina ekero ruwe sase kerora se nyuma yao turi kunyesabera mabe turi gosabanga mambi nobo korworo apana lakini bono ya happen rio muntu ochiro ochenchire kwarore yayo muntu ngongorare meanwhile siko anajipanga kutoka lakini lazima nitoke kwanza okwaranga yaya tiganda irananga ndarigerie bearing korworo maite chinse chio bwate turaibanga hata bese korokende ngwanye bwate ngabono nsoke ng'e gugwetenenera kigima abaibori bamago kwabono muibori bamago kwereri kuruka enda bwo ngo tuoro busoku ne kekenyo abaibori abana barabuna kioroche torabakwanira njegento nda advice musubati ndi wensi osimoise konde wensi wate hard time as relationship alafu akoira nanka abaibori nabarabu bamubererigo usisikize ni nini society naongea hata usisikize hata society ni mama yako pia ni society usitake kujua ni nini anaongea tibwebe kobo umusunte ime gosebwebeke in danger ngokoba mama mbali gochikonganchira mbere nyumba ngoba tata no mutindi yale igenda noe no boiri genda nonye na ndonsi gicho orwete ase denchere be safe first alafu abaibori
nkagerete nga siku hizi abaibuli baitu basoire ku understand chinyuomo umaite kale barabu bakalemereiri batwangwa bakabaremara ago itura kini asetai agochi bani bagotire babeira bangina bare ase enyuome mbe yarenge mbe yani asobugima bwa bonsipi tanya korora morembe gusanda anyoro era elio kobo mukungu mwaye bono siku hizi basoire ku understand at least siku hizi ngonyororo muiseke kale mwabo kale n'abana siku hizi ngonyororo abantu bakuru chinsobo kibali chinsobo bono nakituko sabanga bali bande bakoranga n'obusuku abana bawo gwichora nyumba ngabarura ase chinyuomo mbu yaberega gunyumba anyagokoro anyagogosiberie nyumba anyagokorugera kobua umanye ngai gasoete mbera ime nenda abantu mbali batari kurwana no ni chisegi echi chia maboko physically omuntu tagugukuna lakini ubugima gugweti bokogende ngoro ime ubugeto yo gugukuna yes yani tari gugwaka tari gukugerera lakini amadharau no gukombi kori alafu no gutago provide agogwetia kongu mpaka waso akomere ndwari pressure yasoa ulcers yasoa esukari yasoa omuntu gwakwa ayonya gotena ninchandire chichirani cyatebaga kyatamuita atakora gento gete nina kyachandegete lakini omuntu agokoreru yani ani agokuchanda psychologically agogotocha psychologically mpaka wakora ki kwarwara gose gwakwa mpaka kwa sink into depression bono omuntu so era se depression kakogenda sobo gakoteba gaki omuntu yincheranira kongira obori gongo gwakare yatari kongaka ngogorare ndagira nyumba nkwakara abana school fees bona kwanyara igore sacrificial lamb ayabona kwa makobeke ngwanso asingencho yabana bawo gatenga tigambere ga abana basomigu lakini akwabeke ngwanso kiaba kyomogoko bwa musacha no mogoko bwa abana eyi etabwenereti abana bana boko barusia so muntu oyo ekiagera mbali role model ingi yago cyasebare totaka ng'omwana kinera so musacha ongabuno uyu gose no na so mukungu tari musacha boka bantu okwanera nona bakungu mbali bali toxic okonyora umungwano bande na bari umutulifu na batagetendoa na bataite marriage kwamanya konyora yani umukungu ainenete mono bono totebe ng'umukungu egarwete ase familia abantu benyareta kanda so mumuro bande para batenyareti akori yo list west yoteba mumuro mwabo no morebi mbabwati besa sobo inchegingo kwanera abamuraba minto bacha bamoleta igoro bamusomera bono konyora ng'umuisoko oyo aguchoteka advantage ochando mumuro bande proper bono no to kwane ichenda best violence sense moye ndina abasacha na barabungwetera bara makongo lakini mono mone yetokorora ikiagera basubati barabungu expose bari bagukura musubati in fact atara ko changara rike nyoreke umakiamanyire akarango sabedi naturagenda umutimoko omokeigo murigirire bwensoko nyego kare basome yo murubere nensoko TV oboroso bwo muguse murubere netorobene kerotore asentunda ya kabere tokumurekera amang'anari goseri bagari abasubati ase amate abasubati gutena barasoborayo musubati nere ugutenenyenga gusenero ukubanga abantu baye amona yandamange nabo igotwarorenga ngwetera nabarungo changia bari gwetere mechanderi babwate nanya kubwate gusonye gweteire kende asa itwa kwanire uraga ni gusangana into ngo chinde ko ari baga gwetera se number ite studio eyure 0788 66 6663 utwakere simi tokwirana asense moyende ntunyara ko batogusanga tocyare kwirana tore ase egekegeke gerebosyo Eye Nensoko TV oboroso bumugusi ine nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gosenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asingichao nigo tokorosia na koni chipetiri uratumia singa kichonsi chipetiri uratumie asigari enke ebasi no nyaneri kurukuru
Utakapopitia pale kwa gari yako, tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty, utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739 697855. Kwa wale watu wa kuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Obutindi no bosombasi amate ninki kere tokore. Amarieta ngoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togokonya abantu bari amaruna amariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togokonya abantu buna umwanafunzi orenge kwenda university ongere gotumia amaruna amariogo yogotindi amosariri wono yaikireke wango guikarwarigo. Kwanya oroyo onde orenge kwenda kanisa otigire onge yakonywa amariogo yogotindi na amaru abasari. Erio twabaretaga Betami twabarwari erinde obogima bwabo bwirane gochaso obogima obwe. Asamange twakirisimi namba 0706840844. Betami Rehabilitation Center lichiburi gukora chingatare ichyobutindu. Mrena nabari bechinguru erikwe manyabo na wataka kuruchitananya chense. Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Lynette Nyambane, Daniel Mwaga, eke nakige kos kiamesa yamangana majia. Maumifunga bwato moyo nyigwete ngatindi monto chere yenkaro mororo asamalieta bakondo kama Taifa 254 inde Meya Soko TV oboroso bomugusi. Kera kama tingatara ngaiketa oni ya nyamira na rena shauri sangwe ngararo moijana umozu bataya mabwari. Muligeri bwa Soko TV oyo no moroberio gwokongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Yang'au turabe tukumira na kira litukurie iki guchakira chinsa 10 chamogoroba wikenseyemo ya butuko tugwakorire mirimo yawo yerituko kwabokire orosete uikaransitero ya ubwe andajita asekerugo orambulete mirundo kunyagusibero ngori na hali ase screen ni chingero chikoletwa na mwana mboka Edwin Yang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo gesongengo twamereria Bakalia omoto yakabwatwa ole bakalia omoto yakabwatwa amatukemeronge na gaika kabwatwa. Eye Nensoko TV oboroso bumugusi.
okwarega nande omurigereri bwensoko erinde tugendere asomoroberi bwetorobini ensemo yomweri kegima kero tukumurikira ribagari abasubati ase eyamate twarasangire ayatari make kero nkorarigereri aribare bari basoira asensemo yomutandao naboigo banyariko baba gusangira umungwano kurukwa David Matata Nyamwario agoteba ni koruchinsemo chia magwagwa no areme yo moroberi asatebire agosoima mu mwabodorika naboigo moga muturi Charles Rwanga mugare naboigo amo nabantu bonsi kurwachinseme cyo akwatebi babwatie omoroberi Moset Innocent Kibande esokoro agoteba nigo agendete kurigererio omoroberi gwetera ensemo yo mutandao kuruchinsemo cyari Kenya Village county ya Nyamira agoteba nigo agendete kubwati omoroberi asenchira yobwime Teresa Omboka Teresa kuro Madare North agoteba pamoja nerisa seria Damaris Kemunto na abantu bonsi ria Kimayi asa kubateba babwati omoroberi naboigo First Lady Doris Nyagaka kurwembakazi pipeline agoteba nigo areme yo moroberi Ruth mamake Ruth nigo nera tebire kuruchinsemo cha mabiria no areme yo moroberi komo guika omwerio guka ragoteba nga Onyuki Victor aka hakweruka guka kurwa chinsemo cha ushago 25 agoteba niga kende tukubwati omoroberi oyubwate obosemi Enoch Mochere abasubati they are financial player in the family and they are child's teacher atebire na kweguredi na atebire abasubati nabo abarimu bako roki abana Kevason Osongo kuruchinsemo cha nakura goteba watching live eseminero ndoche yarangeiri elo ensoko wakire bya Linet na Edina uya muna senga nchomo robule mu aletre omuya ndo kola to bosemia igendo nale ujakere getangani ningo to kwana nere kwanza kwana nere mpita mutuka kurwa Nyaisamanga lakini wangu kwana kurukia mbu chucha igendo nale ujakere getangani uro ya basacha kubwatira na nyumba no musubati teligento kebe nabere gentekia muntu kubwatira na no wako sino mungino lakini bone ewe ikirase umusacha ribona atsoire kubwata umulimo gosengo kora muri nyumba abasubati umuri raisi ubisi osego ikirase muri gose muomere n'abasubati bande umusubati umana kweboti yo mwako yaki ngwakorerase asa bande barigo akayare tubusuku aki na kusukira mbeke wange umusacha oranga aigaro nkeiri paka na ikirenze Ai bado pita kwani ne siria kero gokonya gosibichi anga gose bintu iyo si haiko lakini sifai kukuambia anji kolete report paka isika sawa bandi gotangazira kombori riswali orra yakora nomanye tengo bwatira na tole bado siria itongo kora tole tingo chai tonja iti okay iyo ntokende yakabere akerego ikirase amachukumu ari mwate abanganko bagana muri amachukumu bono iga sende gombwate kina ngenderete kugamba igoro ya machukumu ayo umusubati agachora agateba ngende gete gosomia abana umusacha kane nyumba naenda agure ndagera umusacha umanyire kubwate party yaye agenderete kugasana nganje ndagera ne nyumba nabongo kugasana umusubati rumwe gwikira sago tebya abana nga mumaite mbrenje bwega nkubasomi ato minota rigosomi bono abana bamana gutena baburi isenga inkiyego erayo tari gotosomia nandi nigenda buri banje nite boka bayane ngati atokora amachukumu aya weto musubati uyu uferi yumugaku uyo gekora bakwane tamunga tigato chikubwatira na sembe ne okole na njenkole so ekiki amekiri nende nga umusubati nanda agu eferi bweka esenga njurando cho saliri otagure familia yaye abana batane bikire na ise egento kende Linet abasubati ekerekwa ekireta so sen ngojumore kwa mwatebere kwa ngojumore so mubwa uki umwana obobisi bono bate banga to umwana yuko muhiro moiki asegeteiga umuhirani umwana atebenga kerogene bwarukire lakini takoretiki tarugeti yes the same mistake iye koira matuka masinini
egento gariga soka isikonga omwana ori takaretiki tarogeti na kioro cyo mwako ya ukubeka onese ikwatenga mwao ochagete se ya bwe ko monyene eri kwa kwante na mwe wanta mwako ringa ngoro kitoro mwana osento ikwaro kitugwana neritangani kubwa kobisa akere kwa bisire abasubadi umurera isiko gasoki nainde ujumuntu yatwara matuko amakeiga musubadi umanyirenga amaheneri nganeri ando musaje uri bwatire ngali yasokire umwana uri tarogete obonere tugeje musubadi ugakarteki iganga inete egento kyo moerio kora igonale wono sabanga abasubadi ase ndeba ase chinyumba abasubadi amaskani kwa rumule lakini bona indumwe kabanyene mwamana gwetagura omusubati okonyora buna bona oyo momanyete abekere biashara ekara abekere biashara omwana ojakalisa akale okole biashara nando mana kuliya basani bandoro mwako yatamanyete ekere gocho wikirenga ko makonyora alinga neri yale trobo komu mugako oyo manyire one enka yakoreki yatagukire n'abasubati karokonyora bwati chibesi chiete iguru unoyo munande bona nje mukole tukerindoje kendrete omusubati oyo moga imugete agasoa koleta bagaka paka nyumba mwayo mwako eka karegasi uri kuri umusharo muya umuletera chibesa akamubekere biashara lakini bona agachaka kuliya bagaka isiko musaje ukujikuja kacha bo tukuri tukarimo kurasa koregasi akanyoro musacho le nyumba omusubati yo mana kwendo ngiri bamura ba mwa bacha baitumu muroyo igo bamuita alegenta korno kubulia bulinga kingi kwaletero mugaka nyumba okora igore ndenga mistake emenge ni bakitira ko basemule onye ndimo kwacha mwabwaterana okwane gento ni mweka banyene mwage kura nande mwanjira nanga utwaike utwakoro mukata poyo gatoyo kore mogoso kisiria ino mbia mono sana mbia mono Peter kwa igure edina una Peter anyare ko baga gukwana in fact ukwana ire chi point chitarinke gabo tebire nawo musacho konyora tete gogokonye mirimo usengo gokonyare na intu bono rende buna tutakamanyeti gukira kwa monyora nona sa bantu kwa mubuli ebintu biringwasibya bono tari ko igubuya inchenda tebenga eka litangania tebanga igekobenga no bosoku litangani pinyu mantara moira nerigose samoyo musubati igontete ko motebinga ekero kolega siao toyeroranga igere yo bosoku toyeroranga ne yo bosoku ine kawaida no yo gukora ne familia utari gose igore slave somewhere o ine familia yago gukorera igobente ko yakora kure no boremu nensemo abasubati arombali barabachege abasubati mbari barabachege nakina goteberinga gender based violence yabasacha mbaro bako yaitera lakini rigoro baro batari gukwana abasubati mbaro barabachege babwataga tabigete obochege obore igoro sana nende kero understand it no muntu maybe ngo gokonya ari gasibuya nyumba alafu lakini tari kutakanga abantu bamanye ngo korari to muamereri gose to mubetereri understanding abantu komanya mbobe gose mbuya tutaka ko muconvince bunera tatagetinga ngae na babantu bakomanya chichira nji komanya nango sibyale bintu rugali ko sibya abana kama ataki respect decision chiayera ngaki bwana yangu ataki ngokonya na tore lakini tatageti na kamonya mwari gosibichi yanga isiko tako mwachi kwane keronya ko maite tari kwa ba comfortable ayatiga musibi nyumba ayegenda nekera bantu mbanya komanya ngane nero arenge gukora kigosibi igo understand umuntu ekiatagete nekiatatageti kerige komogoki na kerige tari komogoki alafu bono twatebanga maybe abasubati mbaroro bakugasana abana babo barokigu gose abayibori buno musacha agasete lakini mukungu tatageti ekitwateberanga nabo kobisa ndiri bono kwarorera musacha ono uri so controlling na indo otali gwancherana na buna mwa discuss na boko mu discuss ilikuwa motebintu abundise tu ABCD bana lakini ere iga persistent kabisa na inda ari controlling na nabere irira korwani bono gaguo na boko ligie nchero go balance tibwaro kyo mwano nera tomogechi arete segi bono gagu no twatena kina boko biso mwana oyo na ndebe siri yao ata jirani wesi mwambia ata rafiki lakini bano gento pita teba kwa mubisiri lakini turi gukira bono toro chira gotena umusubati ndiye kwa monyene kitamanyeti na munga ino mwana bwarokire akarumate ngumusacho na koletere shida no kwane gentekyo
Si atakutandika? Atakutandika of course. Kama unamjua, unamuelewa venye yako. Tigege ntiki kebe iko kebe bo kabisa. Ikero mwana unachakine agende high school, agende gusine university, arunkaga gugo gente kinchera nkiyo kirache giche kukwanikana. Ndi twakwana asumu iburi urutera ukoraki utari ku understand. Abantu bali batataiti kuigu kende yonse. Na ndo tebanga amachukumu abagiru bono umosubati bwe ongoire osore wekora umuyasabana toro gwakane fina ari namachukumu tubazo onye mwabaganete nga tato mino tari kugura ndagera ose musacha tari kugura ndagera nayo kugura alafu magocha kubeka abana kando na ndo buno buriria sesemo y'abasubati kera litko ninche ngo na shopping no musubati orabo muriri kabisa okugamba ise asabana bali noroche no musacha keraro mubabo atagatabigete tebonete umention asabana abana tari lawyer yao abana abane bingwerere kwa byarite gento ngyo barago konya no bataino no chandegete igobone gento musubati abwenta ko no understanding abana aba mbabwene tiko exposed ne environment ire toxic neba muntu utakali ko provide kende yani beka abana baba isiko yebinte bikabisa kabisa bona basubati abambali abachege mbali batagete bitina abasubati mbaroro batamenye without yebitina wose bamenyete no musacha batagete abantu bamanya ngaera achandegete kani no musacho gachandegete yani atate ere a play a victim na ere victim kumbo musacha na ere victim to bwata chi category echo so ekero mukungu tagete familia egenderere mumenya no morembe nyumba onye moikira se mukwabaga na machukumu ririo kugore ndagera onya bana in case abana ndiri bago kina ba observe bagoteba mami mbona dadia hajawahi inunua food unawaambia hapana mimi ndio nanunua food dadia anawalipia school fees wose anatoa pesa ama alinipea pesa nikaenda nikanunua ni mimi najua maneno ya nyumba ikagera bana mbali kumanyanga ngaikwa rusie pesa bono kwanza in fact mbako manyango gore ndaga nawe gocho bataimuro chini nje ngogora bono ama unawaambia nasaidia dadi sababu pesa yake aliwalipia school fees na lina barabu bago kina bamanyenga kugokonya na nkore gari nyumba lakini kero tebia bana simunaona kila siku mimi ndio naenda supermarket nafanya shopping dadi anunuangi food bono igo turi mukungu mungaini gore mukungu Kenya bitina na ndo tagete ko recruit abana bangeise ekero tubate chideka inye chuka producer gontebi ingana nero mungwana arakuruku eno kumochere agotebe topic inengia topic mzuri sana most common problem women face in the family ni conflict over family and money etigarete koba ekegocha ekenene ase families na kitura nyare gukura omuchando yoiga pono gaku onyogo omusacho nyagatagete nyuomo goikaikarancio mukaye nsamotebi ikiagere nyuomo togotebu ne institution na kire institution ne bwate rules and regulations ne bwate katiba ke government ibwate katiba eskuru amachikonaro yeskuru amachikonaro ye kanisa ne family ne bwata machikaye ikinege ntomo goikaransanse moteba ninge family yetu tutagetebe igana ne kero kwalaniri omonto omanyete nga ikena kiangete takogenda oni konya kokore gento kiri konya kumutanuki tago kore gento yondangete ekina riri chikori nene na kiri oroche nga ayokorerwe korero yo mino boigo to kore gento ayora korerwe gekoreki gekogoche osegekogechi ige gento nkiringa ikaransamo onya namangana finance omukungu nya kabwate bagana na ndonyo mukungu tabwate omusacha nero bwate make sure mukao yo kwa mubekere no ne biasara make sure mukao yo kwa umemuinua atware besa ilimo koreki mukonyane togokanga ngabono you are controlling nayo money management nayo bwate garia ngabono mukungu no yokirite nyumba ekijorete ubugimo bumboko gokibuno musacha ikiara things happen na bora nyora accident ubune koko gorotogende gasi na bokorwara gusena begasi ya ekoera obutu gusegasi era buna bono chisqueeze chikoera ngakyo mukungo yonyo orenge nyombe gasi ya no gusibye binto na kiara gokonye igekonye kobwate gasi mukao tabwati make sure mukao na bwate source of income mwembawe empower mukao mwensi mokinamo na ndonya kimubwate mwensi enyombe yene yaino litanga nikagima manyange familia yene yaino kero muntu wikachangia se familia yu
ostase growth ye familia yo mbia mono na gwikaraga mundu chenga guchi tukore tiga useno bwatenga nende yo mweri uratebyo murigereria aneno musubati ukuriretie mambia bono gento nda advice abasubati tiga koba bachege no tukonya go play victims abantu mbare baeta bamura babante chi stress sana engai dago play victim rioka naye kore karansi so obwebori nanaki lakini nje no muyande inkinko gosera omuntu oyo buna bono kwa iguyo gosoka isiko ochikorigia abantu bande nende musacha kamubegete obugimo buya kamubekete bage biashara iga basubati onye gotagete nyomere successful no korera abana bao buya kabo omuntu ori kabo omuntu gwata maskani andonsi asore bia mono sana obuno bosemi obuya kurwa ase Edina Mura omurigerere wensoko kwigana kwa nebuna kwa nyorro bosemia ngusaba okwabera asenge nchebiro ntoko gendera na muruberega bantu barorondo chibari krechi ujumbe nabo igo chisemi nchi aswara kini na manage kubogori semia yemo iyanya rakobage koreta amabori au ayedi na nyare kobaga gukwanira aso bwimeke gima kogo tainga ogendere gutwara oborigererio buya nabo igo nyoranga ensoko TV na butambe oboroso bo mugusigenda kubwati meroberi yonsi yumetigari gwetera sensemo ya YouTube na wego Facebook kero kwanyara kobago konyoru muroberio live koko egendeke no gokora nigo kunyaka bago ko like na wego washa link yo obosemi bonga buno bwiga erinde bwanyaka bago gwikera abagusi gusapa subati abange erinde banyara koba konyora obosemi nakuganire ogende gutwara oborigererio buya nabo igo ogendere kwegokya nemeroberi kuruga iga ensoko TV eretariane Linet Nyambani. Eye Nensoko TV